Konsellu Ministru aprova proposta Timor-Leste kona-ba ofertas asesu ba bens merkadu ASEAN. Konsellu Ministru aprova projetu ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, nia libera hodi aprova proposta Timor-Leste nian kona-ba ofertas asesu ba bens merkadu ASEAN iha ámbitu prosesu negosiasaun adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Ofertas ne'e atu hetan asesu ba merkadu ASEAN ne'ebé aprezenta husi Timor-Leste iha ámbitu prosesu adezaun plena bazeia ba Akordu Komérsiu Merkadorias ASEAN no kompostu husi aprezentasaun lista produtu no kompromisu atu hamenus neineik tarifa aduaneira nian ne'ebé aplika ba sasán sira ne'ebé importa husi Estadu membru sira. Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel hateten, antes ne'e iha enkontru koordenasaun interministeriál dahuluk ne'ebé diskute preparasaun Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, no Primeiru-Ministru mós ezije ba ekipa tékniku liña ministeriál sira mantein koordenasaun hodi finaliza Timor-Leste nia preparasaun sai membru permanente ASEAN iha fulan Setembru tinan ne'e. Ita mai haree fila fali ita-nia asesu merkadu nian ba bens, para depois atu komesa ona negosiasaun ho Estadu membru sira. Ne'ebé um dos requisitos ne'ebé ke estipula iha roteiru mak ne'e, ita implementa hela até ba to'o iha fulan Outubru. Tuir informasaun ba mai, ita ho ASEAN sira hala'o hela negosiasaun, halo hela komunikasaun balu, para depois bele, pelumenus até Outubru tenke finaliza. Ida-ne'e mak importante. Simeira ASEAN foin daudaun ne'ebé hala'o iha Malázia, líder husi nasaun membru ASEAN sira ezije Timor-Leste atu kumpre pasu prosesuais no nesesária hodi aselera akordu ekonómiku no sosiais ne'ebé ezije esforsu sériu husi liñas ministeriais. Ekipa kobertura, GMN.